ဒေါ်အောင်ဆန်းစုကြည်နဲ့ ဦးထင်ကျော်တို့တော့ မပါဘူးခင်ဗျ။ ကျွန်တော်တို့က စစ်တပ်ကို ဦးတည်ပြီးတော့ ဖမ်းဝရမ်းအတွက် လျှောက်ထားတဲ့ထဲမှာ စစ်တပ်က အကြမ်းဖက်ခေါင်းဆောင် မင်းအောင်လှိုင်အပါအဝင် စစ်တပ်က ခေါင်းဆောင်အချို့ပဲ ပါတယ်။ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 19 tarík, 2 mac, 2025. Aijja yó házir óilam onorár muúntun kessú Arkanor hóbor loiyóre. Hás gorí aijjar hóbor hoiyúm de onoráre, Mongdur uttore Medi hoiyóre zennán fara asé, híyan mazé añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre Mog terrorist, Mog bagi loiyóre maramari óiye de, yíantu 3-4 din lóti onoráre e hóborgún zanaiyúm. Baade ar Mongdur mazé añárar Ruáinggare abbar noiya goríyóre 8-9 bosóijja fuaindóre uddún dóri dóri Mog bagi ókkole lizar gorédde, iín óite ar Arkanor hálotor babote hoiyúm buli acá gorír. Ar lasor mazé zaiyóre yíantun thúñkine asé zettún añárar Ruáinggalla zennó tará moddima kúllil, híbattún Bormar hókumotor manúic 25 zon lóti manúic gereftar goríbolla tará hókum goijjé hoiyóre zennó elan goijjé. Iínor babote thúñkinottu uggúa Bormar midiyaye intarviu goijjé, intarviu gán onoráre fúnaiyúm ar híyanor mazé ki hoiyé de yían onorár muúntun buzáiye diyúm. Aiyó tóile cúru gorí félai. Arkanor mazé Mongdur uttoror sáidor mazé Medi hoiyóre zennán fara asé, Medi Ruwa híyanor mazé yíantu 4 din lóti añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre Mog terrorist Rakhine Army zennó asé, ibá loiyóre maramari diyér, beci maramari óiye de héndilla hóbor Bormar uggúa midiyattún likíre hoiyé. Ar baade yó añára héndilla Arkanor bútottu hóbor sailé yó, Bangladecór muhájer kemottu hóbor sailé yó hóbor fai de. Ó yíantu 3-4 din fán gulir abas beci óiye Medi lainor ei Boli Bazaror uor sáidor mazé. Tóile añárar freedom fighter ókkol yíantun bout din fán nizam mari accíl, tará maramari yó no goré, ar héndilla beci báiyainde añárattún personal fusár goijjé de asé. Añárar ARSA r báiyain ki háñzi giyói de néki ebbe nizam ói giyói, yíantu 2 mac háñsa-háñsi ór héen hoiyóre. Tóile báiyain íinoré hoiyúm de, alhamdulillah, onorá Allar hañsé beci dua goijjé de óibo. Tará ham cúru goijjé, tará kessú kessú cómoi tará sofor goré de ekkán nizam mari táke de, taráttu mojjot ówa foribó báiyain. Añára onorá Ruáingga fottí ekzonottún buzá foribó de, hétara uggúa direct hókumot no, héndilla ek torfíya ek koumotor larái gorár mazé tákito. Toi zettót mazé tará larái gorát táki no fare, kessú thaim tará 1 mac 2 mac maijjé, éilla 1 mac 2 mac ziraibó. Tarár hálot loiyóre dahá zadde, yíantu kessú thaim tará zirail. Alhamdulillah, yíantun 15 taríkor lóti tará Medi hoiyóre zennán zaga asé, yíanor mazé directly tará Mogor gáñthir mazé góliyóre maijjé, héen hoiyóre tará Bormar midiya ókkolottún hóbor ókkol lekí aiyér. Tóile baade yó tará hodún, hontú hodún gári óiye, yían aijjó sáf gorí honó dhaittún hoói no aiyé, no Mogor torfóttu hoói no aiyé, no añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Armyttú yó hoói no aiyé. Tóile incáallah muúmikká thaimor mazé tará zodi ki héndilla sóiyi hóbor tulí aiyé de óile onorár muúntun huá zaibó. Hás gorí decór baáre bútore zedún añár abas fúnodde Ruáingga zati asó, onorá añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Armylla dua goríba. Tóile acá gorí de onorá hotá yíanoré buzí faijjó. Ehón onoráre hoiyúm de Arkanor mazé zennán Mongdu town asé, Mongdu townor mazé 13 wánottú 14 wán farar mazé añárar Ruáingga ókkol asé. Iínor mazé añárar Ruáinggare tará zulúm goitté goitté Mog ókkole añárar juain fuain ekzonó nái, zenin 18 bosórottú 40 bosór, 35 bosóror dormiyanor manúic ekzonó tarár baár kúle nái. Beggún tarár bútore kessú, kessú mari félaiye, kessú ziyólot, beggún ler feder. Tóile yala 10-12 bosóijja fuainor don tarár hañsé kúli diya forer. Zendilla niki yar age militariye tum mariyóre dhoóñr dhoóñr ful ókkol báñgi félail, rasta ókkol báñgi félail, iínor mazé hom goríbolla hoói ek farattún 50 zon, 50 zon manúic maigge, zendilla niki fedai beci issá farar nam dóijje de Abujja fara, Feramfuru, Cóñço Gozibil, aró uttoror sáide zaiyóre Nancong, Kerifarang, Nacafuru, héndilla héndilla tará kessú farar nam dóijje. Iínottú zasé ek farattún 50 zon, 50 zon manúic diya foribó hoiyé, tará kuli hísabe, kuli hísabe hone yar age larái goríbolla ligil de, héndilla directly larái goríbolla lizar goddé endilla no. Tará kuli lizar, tará ham gorái, taráttu ham naloile barái dibo héndilla eriya. Tóile yar age age héndilla kuli ligiyé de manúic asé, dhoóñr manúic lizale tará mari féle hísabe, añárar maa boin baf báiyain de héndilla burá manúic, añcce 10 bosóijja, 12 bosóijja gura fuain, héndilla héndilla diyó sail tará Mog terrorist ókkolore. Tóile tará lizaiyóre tará bodda bodda gas ókkol tarár hañdor mazé tuli de. Tará híin fuñzá boói nofaille baade mare. Tóile meçi kurá de bol furi zailói, zir ekkána gorí tíaile mottón, ar teng, candar tandar kúliyóre, bilor fúa mazé, simot gorí zaga mali zaiyóre, udda gorí tíya goráiyóre. Héndilla cáñza ókkol de. Toi yiánolla bóli añárar maa boin baf báiyain beci dhoror mazé, beci ocántir mazé asé. Yá yó fottí farattú zodi ki 50 zonor dóre manúic diya foillé, eçé hotá onoráre báñgi suri zodi ki añáráttu huá foredde óile báiyain, kiyór gaat bazibó? Gaat bazile yó social media mazé aái fura koumolla hotá hoór hísabe añáráttu báñgi suri huá fore hotáre. Ze honó farar mazé ze taráttu túra-múra thiañ asé, ar 10 20yán Mog hotá Bormá hotá zane, tarár fuzzíyan Mogoré diya noforé. Ze tará gorib, thiañ foicá nái, ehón Moge kuli lizadde muthí híin. Dóro, mesal torore añár fua uggúa añáttu kuli diya forer, háin mozin foijjé, Mogoré aññí thiañ 10 lak, 20 lak, 50 lak thiañ di, añár fua ar noni zaibó, héndilla gorib maincór fua uggúa loi zaibó. Toi farar mazé, ze honó farar mazé zenín gorib ókkol asé, tará beci dukkór mazé, hás gorí añár tuangor báiyain, añár elómdar báiyain, Arkanor bútore asó de inoré hoiyúm de. Onorá fuzzíyan duk gorí failló, duk gorí biyaiyó, gorifor gún ki tuáñra buzó de, meçittú feñçai loiyé, gasóttu siri loiyé, eén tháro néki? Tuáñra fottí fara ókkolor honókkan farar nam síra gorí nohónai, fottí farar mazé hoiddé. Hás gorí añár nizor farattú lóti cúru gorí, zedún fara ókkolor mazé Ruáingga zati asé, aññí fottí ekkán farattún hóbor sai becar hom. Éçe lot fa za de, tuangor maincór fuain honíkkar fuain diya noforé. Tuangor maincór fuain háinor mazé foijjé en hoilé, thiañ 10 lak, 5 lak thiañ di, ítará háin bodoli félai zendilla néki yar age añáráttu fara forito. Cáktar mazé ek din. Tóile Singome fara dhahaito aile añára ki gorí, thiañ 500 thiañ, uggúa fara goót diya foille diya foré de 1000 thiañ. Añárar thaimor mazé 2010or agor hotá hoiddé. Tóile ya Singomoré fara dhahaito aiccé, thiañ 500 thiañ dile mottón, fara wá lari de félai, arek górot de félai, tará thiañ wá loiyóre, 500 thiañ loiyóre fara haçi giyói, ya utaror mazé arek góror mazé foijjé. Harot foijjé de, óde óde gorib zarot asé, hétarar mazé. Tóile mor báiyain, ehóno Arkanor mazé halot híba soler, óde óde añárar elómdar báiyain, ze tará 10 20yán Mog hotá Bormá hotá zane, ar túra-múra zaráttu thiañ asé. Etará óde óde gorib fúnoré siber. Hás gorí, beci gorí, azur gorí, request gorí hoiyúm, ó mor elómdar, mor tuangor báiyain, onorá gorib fúnor uzu ekkána gorí saiyó, taráttu yó duk gorí báka forer, taráttu yó gúm za forer, tará yó tuáñrar dóil insán, tuáñrattu thiañ asé buli hoiyóre taráre ezzukka gorí sibiyóre engorí mari félaile híyano Allah naras óibo, onorá híyan monot rakíba buli acá gorá zar. Baade yó, onorá ki basi faron né? Ya tuangor gúnor hotá hoi mor murubbi ókkol, mor bái boinain. Tuangor gúnor ki gorér? Tuangor gún zenín Sipuare tomma asé, Mongdur mazé hás gorí aziya onoráre aññí Mongdur hotá hoiddé. Mongdur mazé, Mongdur uttoror sáidor mazé zenín tuangor focá ola Sipuare tomma asé. Ér Sipuare ki? Añárar Arkanor mazé ehón Sipuare ki zano né onorá? Zano, beci sába ene zano. Aññí to báñgi hoi. Ó guri guri hodún, óloidda lal híndilla dabai hodún no bese wa. Dabai hín códuri héçe. E onno códuri nái. Éçe kurban aile guru códuri, kurbanor age fisé óude muthé dabai híba códuri. Mani maincór nicár dabai hoó de íba eré. Tóile añárar héçe ya códuri híba zetará gorói ókkol asé, étara fottí ekzoni lacén loi goré dé. Lacén sára gorá no fare, age de military time or mazé hílla tílla dóra háile ziyól maitto bout dhoilla bodhoilla ói zaitói goi. Yala lacén goijjé dé, e daba híbar ham goríbolla ekzonottún 1000 lak. Ekzone 10 kuthi thiañ dile 1000 lak riya. 10 kuthi thiañ dile tará lac en dibo, ek komotor mazé Aikkafottún Mongdu Bangladecor ei border foijjonto aiyé fán, yiánor mazé feri bafe tará ham híba gorí faribó, ekzonottún 1000 lak thiañ diya foribó. Tóile añárar Mongdur uttoror saidor mazé házaro báiyain héndilla sipor etomma asé. Yá sipor etomma ókkol beggúnottún dóro 1000 hañsahañsi asé dóro. Tará beggúnottún 1000 lak, 1000 lak thiañ loiyé. 10 kuthi, 10 kuthi thiañ loi. Thiañ híba kiyólla loilde tuáñra sipori goródde hénkkori loiyé de no, onoráttu hotá buzí luwa foribó. Étara de asé zeno rasta hón gora forer, ful hón gora forer, iínolla sá-samana lager, simot ógaira, balu, uán yián kina forer hísabe, tará híinor bazadi tuáñra sipori gorí ókkolottu añáráre 1000 lak, 1000 lak, 10 kuthi, 10 kuthi thiañ diya foribó hénkkori thiañ híba loil. Tóile yá ham goráde ki gorí? Kuli loi. Yá kuli loiyóre ham gorér thiañ uba táki baade yó yá abar ítara Mogor torfóttu hoiyé de, tuáñrattu sipor etomma ókkole de zenin añára thiañ loilam, thiañ híba añárattún fúrai giyé goi, yá abar 1000 lak, 1000 lak diya foribó. Tará ki basi farer né? Zenin foicá ola, thiañ ola añárar daba códuri asé, ítara ki basi farer né? Taráre basite no der. Tará entú hamar, entú taráre der. Mane ítarar ham óilde thiañ hamaiyóre Mogoré torki gorí don. Zenin Arakan Army hoi, Rakhine Army asé, iín de asé tuañ gorí zar goddé añára Ruáingaré loi. Añára Ruáinga códuri górot beci, beci barik, beci barik códuri uba no sóiyi, hálali códuri no saiyó háli. Arkanor bútore ehón zenin manúic asé híntun aññí beggúnoré no hoóir, 100 or mazé 95% manúic tuañgor thiañ ham gorédde muthe daba híba loi. Daba híbar ham loiyóre beggún thiañ. Tóile thiañ híba bec hísabe thiañ híbattú de asé tará Mogoré dite no babe, híba de nizor gat duk gorí hama no foré. Ar híba hamaite gaye duk no fa. Untú boska buri aní, intú boska buri diyé, thiañgún goni loiyé. Tóile hétalla ze thiañgún niki tará hamaiyóre Mogoré torki gorí der, Arakan Armyre bolai der, añára Ruáingaré zulúm gorabar, marabar. E thiañgún zodi ki añára Ruáinga ókkole hazot golaito buli, hazot mohósa goitto buli, añárattún Arkanor mazé Mogoré baf dhakiré Arkanor mazé táka no foitto, ze báiyainúne taráre fuñza gorér, añára Ruáinga báiyainde Mog fuñza gorér, Arakan Army fuñza gorér, hétarattú Arakan Army fuñza gorí táka no foitto, añárar Allaré añára fuñza gorí faittám. Tóile acá gorídde onorá buzí faijjó Arkanor mazé tará hoddúr cánti diyan. Foicá óile cánti nái, foicá ná de híne cánti nái. Kintu foicá asé de ítara WR ham gorí, e daba híbar ham gorí, e Ruáingaré gini gorif asé, goriforé zetót zulúm gorá bad de. Foóila ítara 100 gór asé, 100 górottún ek din ek din diya bóle, 100 din baade zai faitto, dóro, ek háfta baade zai faitto, zagar mazé ela 3 dinor mazé za foré, zetót thiañ foicá asé, ítarattú za no foré, thiañ dile alga ói zai goi fare. Acá gorídde Arkanor añárar maa boinaindor hóbor battí rakíba bóli, tará bicí zulúmor mazé. Tóile ehón aiyé hoiyúm de, zennán iyóntun 3-4 din age dóri ICJ-r mamala kán soler, Bormar hókumotóre dóribolla, ICJ-ttún habos niyalai diyé, 25 zon manúic dóri diya foribó, ze decót lof faiba lof tuwa, héen gorí zennán habos niyalai diyé bóli hoiyé. Ér bútore añárar uggúa lidar zennúa Thungkin asé, Thungkin sáb. Thungkin sábe nize baze hoiyé dé, híyan de asé mamala aññí goijjí dé, aññí gorá baiyí dé, aññí hókum gorá baiyí dé. Tóile giyói dé hailla zennúa Bormar uggúa midiyattún, Thungkinottún intabiu goijjí. Intabiur mazé ki hoiyé aiyó añára fúni sai. Age Thungkine intabiur mazé ki hoiyé dé yián fúniyum báiyain, baade hotá yián onorá buzí faro gorí buzáiye diyum. Tóile aññí age ei Thungkinor hotágan cúru gorí félai, intabiur mazé ki hoiyé dé yián onorá ekkán gorí fúni só. ဆိုတော့ ဒီလိုဝရမ်းထဲမှာ ဒေါ်အောင်ဆန်းစုကြည်နဲ့ ဒီသမ္မတဟောင်း ဦးထင်ကျော်တို့ ပါလာတဲ့ပုံနဲ့ ပတ်သက်ပြီးတော့ ဆရာအနေနဲ့ ထပ်ပြီးတော့ ရှင်းရှင်းလင်းလင်း ရှင်းပြပေးပါအောင်ရှင့်။ ဒါကတော့ ကျွန်တော်တို့က ဟိုပါပေါ့နော်၊ ကျွန်တော်တို့က resolution ကို အဆင့်ဆင့် ထပ်ပြီးတော့မှ ကျွန်တော်တို့ ရတာပေါ့နော်။ ပြီးတော့ အစပိုင်းတုန်းက ကျွန်တော်တို့က သိရသလောက်ကတော့ ကျွန်တော်တို့လည်း ဒီမှာ investigation လုပ်တာကအစ ကျွန်တော်တို့ BRO UK အနေနဲ့ တင်ထားတာက အထူးသဖြင့် စစ်တပ်ကို စစ်ခေါင်းဆောင် အကြ ကြမ်းဖက်စစ်ခေါင်းဆောင် မင်းအောင်လှိုင်အပါအဝင် ဒုတိယဗိုလ်ချုပ်ကြီး ဒုတိယ စစ်ဦးစီးချုပ် စိုးဝင်းတို့ ပြီးတော့ နောက်ထပ် စစ်ခေါင်းဆောင်တွေ အများကြီးပါတယ်။ အဲ့လို ကျွန်တော်တို့ တင်ထားတယ်ကြတော့ ဒါက တရားစွဲထားတာက ကျွန်တော်တို့ စွဲထားတယ်ဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ တောင်းဆိုချက်အတိုင်း သူတို့ ထုတ်လိမ့်မယ်လို့ ကျွန်တော်တို့ ထင်ခဲ့တာ။ လျှောက်ထားတဲ့ထဲမှာ ဒေါ်အောင်ဆန်းစုကြည်နဲ့ ဦးထင်ကျော်တို့တော့ မပါဘူးခင်ဗျ။ ကျွန်တော်တို့က စစ်တပ်ကို ဦးတည်ပြီးတော့ ဖမ်းဝရမ်းအတွက် လျှောက်ထားတဲ့ထဲမှာ စစ်တပ်က အကြမ်းဖက်ခေါင်းဆောင် မင်းအောင်လှိုင်အပါအဝင် စစ်တပ်က ခေါင်းဆောင်အချို့ပဲ ပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ ဒေါ်အောင်ဆန်းစုကြည်နဲ့ ဦးထင်ကျော်တော့ လုံးဝမပါဘူး။ ဒါပေမဲ့ ဒီနေရာမှာ ဒီအမှုတစ်ခုလုံးကို စုံစမ်းစစ် Ji, ji, tóile báiyain, onorá fúni faijjó. Ehón interview mazé Thungkine ki hoiyé de híyan buzá forer héen hoilé, añárar murubbi Abu Majed sáfe bicí cúndor gorí buzái diyé, onoráre ekkána gorí aññí Abu Majed sáfor hotágano fúnai. Abu Majed sáfe Thungkinoré ki hoiyé ar Thungkine interview mazé ki hoiyé ehón onorá buzí faribá. Aññí Abu Majed sáfor hotáganoré onoráre ekkána gorí fúnai. Bismillahir Rahmanir Rahim. De Arakan Kaladai Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor báiyain bála asó buli yóre. Yián to ekkán 1 minit 19 sekend ekkán Borma zubanor ekkán video clip. Ibá areggwá Borma zubanottú añárar Thungkin sábore de asé interview goijjé de. Aññí yar agottú uggwá torjoma gorí de, yar mazé Aung San Suu Kyi case or mazé Argentina court or mazé ziyán de asé permanent goijjé, héçe de asé case yíanor mazé Aung San Suu Kyi baza asé né hoiyóre duibar duibar sual goijjé de. Thungkin sábe ibá mazé ki hoiyé? Icára gorí hoiyé, hókumot e zonar mazé, héttor mazé, mani, Rohingyare genocide goródde októr mazé, hókumot accíl de, hókumotor manúic kissú case or mazé pawing asé, en hoiyé. Tar baade yó U Htin Kyaw de Aung San Suu Kyi nam no lo, icára gorí hoiyé. Buzón né? Tóile yiánor mazé dehá zadde, 1 minit 19 sekend yiánor mazé direct Thungkin ore sual goijjé de hísabe Thungkin de asé direct ki hoiyé? Aung San Suu Kyi de U Htin Kyaw hoó de añára case goijjí de Argentina court or mazé éçe lungwa pawing nái. Tóile yá, lungwa pawing nái. Tóile hotá fura Rohingya koumottú buzá foredde. Thungkin sábe dawa gorédde, íbaye case goijjé nize baze, íbaye power intox goráiye en hoór. Power intox goráiye, zeçé case goijjé, éçe to asé insáfor faisalar mazé tará hoddúr foóñicce, asami nolla power intox goijjé. Tóile Aung San Suu Kyi e zamanar mazé hókumot accíl hísabe, U Htin Kyaw de asé, tamada accíl hísabe, ítara ek nombor asami. Ítara ek nombor asami. Aung San Suu Kyi ye sign gorónor zoriya Rohingyare genocide gorí faijjé de yián to clear. Tóile íballa asami, ek nomboror asami íballa zettót case gorá no za en hoór, íba lungwa pawing nái en hoór. Tóile case yiánor mutallek Thungkin de asé hoitó no fare. Ín Thungkin goijjé de no. Case Argentina court or mazé Thungkin goijjé de yián bilkul no tóile. Yián ódode Thungkin zobanottú fúno tuáñra. Kiyólla asami ek nomboror genocide or asami óiye de íba Aung San Suu Kyi, kiyólla íba hókumot accíl e zomanat. Ek nombor ze Min Aung Hlaing e genocide goródde októr mazé Min Aung Hlaing military general, military general e hókum hone goijjé, order hone diyé Rohingyare genocide goríbolla? Hókumot accíl de íbaye diyé de no né? Buijjó né? Tóile hókumot accíl de U Htin Kyaw de, Aung San Suu Kyi, ítarar hókum loi Rohingyare genocide goijjé de yián to clear. Tóile insáf gorí aiyé borabor goijjé, ítarar lada power intox goijjé. Aung San Suu Kyi óite, U Htin Kyaw óite bekkúnolla. Min Aung Hlaing óite, Suu Kyi óite bekkúnolla. Ek kuri fañs zon bekkúnolla. Tóile Thungkin hoódde, U Htin Kyaw de, Aung San Suu Kyi hoódde, éçe hoódde, yián case yiánor mazé hoódde pawing nái. Tóile tuñí case goijjó de no tóile. Añárar Mister Thungkin sáb, one zin koumor muúntu aiyóre de asé, tuñí case goijjó fán gorí re Yamsong gorór. Añí buzí de tuáñr hotáttu tuñí fori giyói, tuáñr hotáttu tuñí fori giyói. Case tuñí goijjó de no. Tuñí koumoré deháibolla, koumor muúntu de asé, hodún Yamsong goijjó de tuñí case goijjó fán gorí re. Ín tuáñr hotá mozin tuñí Argentina court or mazé case goijjó de tuñí no. Zará case goijjé, ítarar case or mazé hámaká U Htin Kyaw de, Aung San Suu Kyi asé de tolla, ítaralla power intox goijjé, bair óiye de. Hotá buzón né? Tuñí yá hoódde añára case goijjí de yíanor mazé Aung San Suu Kyi nái, U Htin Kyaw nái. Tóile tuñí case goijjó de no. Tuñí sóna gani gala koumoré duha, duha bazi koumoré sók mandor, bái, buijjó né? Ín tuñí case goijjó, tuñí ki kessú hoói dito no faro? Há, hoddúr óit fare. Case goittó zaibar somot mazé tuñí ítarare hoói faro, sino hísabe ítara to fáil át loi asé, fothó mariyóre koumoré de asé, añí case gorí hoiyóre de asé, sók bandiyóre de asé, kessú mal hamaibálla, rasta íba loila de falla, to en lage. Tuáñr hotá mozin, ín hono koume no zane, tuáñr muúntu fúniyóre koume hámaká hoibó. Añí nize hoiyum. Fura Rohingya koume sual goríbo. Hé, zendilla dhoóñr asami, boro asami, ek nombor asami, íba tuáñra case or mazé nái enkor, íballa de case goijjé de ítara, case goijjé, íballa kuare fámari undar ne, baire giyói, tuñí yá hoó de añára íballa case no gorí. Tar mane tuñí keisor hotá kessú hoitó no faro. Tuñí keis goijjó de no, tuñí inor babute kessú, inor mutallek kessú no zano. Arekkán hotá asé. Arekkán hotá asé. Argentina court-or maze keis goitté de asé, ete beci dhoóñr dhoóñr wokil ókkol dóra fore. Céni ókkol dóra fore. Ítarare de asé, lak lak kuthi kuthi dholar diya fore, thiañ no, dholar, dholar. Thiañ hín hone diye? Tuñí diyo de. Tuñí de dawa goró de, tuñí keis goijjó hoiyóre dawa goró. Thiañ hín, ete thiañ diya foijjé de hone diye? Tuñí diyo de. Híyan de bene hoilá. Ar tuñí dile yó tuñí hé dunte faila hoçé. Añára fura koumottú ekkán andaz asé. ICC yadde, ICJ maze, hás gorí ICJ maze keis goijjé de eçé asé. Obaisore tiya gora diyére hodún tiya diya foijjé, hín fura koume zane, fura duniyai zane. Tóile emotto Argentina court-or maze keis goille, zeçé power tok gorí fare, ICJ tó hono power tok gorí no fare. Buijjó né? Tóile Argentina court-or maze keis goitte, power tok goráite, eçé hodún tiya laibo. Tiya hín hone diye? Tuñí dawa goró de no, tuñí keis goijjó hoiyóre, tuñí power tok goráiyo hoiyóre, tiya híba hone diye? Yían ó sual uçé. Yían ó sual uçé, thong hísab. Tóile tuáñr hár hotáttu buzá zadde tuñí koumore suk bandó de, tuáñr zoriya óiye de no. Ín tuáñr zoriya óiye de no. Tuñí ek nomboror asami híballí keis no goró hoór. Ar edún tiya laiggé de tiya hín zodi tuñí no do de óile, tuñí di no faro de óile, tuñí keéngorí keisor de asé, foriyad óila? Keéngorí keisor foriyad óila? Yían fura koume thong hísabore sual goró. Fura koume thong hísabore sual goró. Íbar hotá ekkán dhoilla dhoilla. Te ín bekkúnore milaiyóre sailé ín koumore bilkúl suk bandibálla, íba íba asé mal hamaibálla goijjé de yían sobut goré. Buijjó né, añí kena zaiyum, fura koum íbattú juab só. Íba íbattú maze añí power tok goráiye de yían hoóre dawa goré, ek nomboror asami re, íba list-or maze nam no de hoór. Ta íbar no di baade golla íba power neille, hé? Íba zodi íbar nam no dile re, íba list-or maze no táile, power no táile, hotá buzón né? Íbar power kela tok bair óiye. Buijjó né? Tóile íbar hotáttu buzá zadde íba keis goijjé de no. Ín hodin nyonsong gorédde, keis goróiye goijjé, power tok goróiye, amor diye, amor di félaiye. Te ín hodin mazottu íba goille de asé koumore suk bandibálla kessú mal hamaibálla, íba de asé rasta loi, ífan motto endilla mikká lager, fura koume, añárar ó thong hísabore sual goró. Íbar motto fúno onora. Ekkán dhoilla dhoilla íbar hotá, ekkán ó sóiyi no dhoilla gin hátti. Buzón né? Cúkuriya, assalamu alaikum. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí mor báiyain, mor murubbi ókkol, beca beci cúkuriya onorare. Onora koumor hásiyotor uore, Arkanor Ruáingar hálotor hóbor fúnodde yíanor mazé. Baade añí hoitó saiyum de hás gorí beci cúkuriya murubbi Abu Majed sáfor. Ín de asé koumottú fusár kiyá gorá foré, añí óntu dudin age hóbor hoiyí de héçe yó onoráre zana di. Ín thúngille honó basá nái, thúngine hoóidde no faré. Híte nizoré nize enkóile, añí hítarallá moddima gorí gorí taráre hókum gorá baiyí de hénkóile yían hotá luwa nosá. Añí óntu dudin age onorá fúni sai faribá añár hóboror mazé, añí nize baze hoiyí. Hín híte hoói no faré, híte zettór mazé ógiyé goi añí goijjí de héen goijjí saádde, zettór mazé goróiya gorí félaiyé. Goróiya zettór mazé gorí félaiyé, híte ela deikké goijjé de yían, híyanor mazé fúañti sáñt diri añí yó goijjí, añí goijjí de hotá yían hotá laiggé de. Tattú sual goríbar honó hotá nái. Íte hoóidde no faré, 25 zon maincór nam diyé dé, haré haré dóitto hoiyé dé, hínor nam te foróidde no sá. Zennúa añárar lidar kóladde Thúngkin asé, Thúngkin sáb, hé uggúaye hoóidde no faré dé, asé zettú haré haré dóitto hoiyé dé yían. Tóile añárattú iín loiyóre honó matá gámabar rasta nái báiyain. Iín de asé híte ya, hítarattú kissú thiañ faida óibo. Yíanolla bóli añára kes cúcilla no gorí, Aung San cúcilla no gorí. Héen goitté saádde. Noóile te thiañ faida ówa foribó, noóile taré maribó de ówa foribó. Bormar hókumotor tará gulam hísabe, falla kuñtta hísabe óite faré taráre maribó. Hétalla añára híballa kes no gorí, hotá yían hoitó saádde. Acá gorí de onorá kessú hotá aijja buzí faijjó. Añí hotáre eddúr mazé fúrai dir. Mor murubbi ókkol, mor bái boináin zetará mor hóbororé hámic kom soó ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.